Velkomin í föstudagsþáttinn. Þá bleiki októberinn liðin og notalegi nóvemberinn hafin. Þessum ég með að teppi og ullasokkum og bara svona frekar notalegt hjá mér. Þátturinn pakkaður af allskyns skemmtilegheitum og við ætlum að enda þáttinn á því að draga út í leiknum okkar uppskrift að góðum degi svo fylgist þið grannt með. En fyrstar í þáttinn eru komnar til mín Hulda og Kikka. Ertu ekki kollið það? Jú, alveg inn á milli. Velkomnar, Hulda og Kristín. Takk. Þið eru með eitthvað skemmtilegt, ekki núnum helginni heldur, þar næstu helgi. Þar og eftir það ekki, 17. og 18. november. Já, það svo langt. Já, það svolítið langt, ég ennþá. Það bara fínt að plöka því strax. Blúndur og blóm og blúndur, nei, hvað heitir þetta? Blúndur og blóm og hjartalag, hjartalag heitir hennar fyrirtæki. Blúndur og blóm og hjartalag. Ég með blúnd og blóma útgáfuna og þetta útgáfugleði blúnd og blóma þessa helgi. Heima hjá mér í Sigluvík, við bara galopnum húsið, báðarhæðir. Bara einbýlishúsið ykkar alveg. Algjörlega, og það ekkert í fyrsta skipti sem við gerum það. Nei. Það hafa farið fram hann ýmsar safnanir og ýmislegt í gegnum ári. Já. En hún, hérna, Hulda hefur verið með mér í, þegar ég hef haft þessa útgáfugleði sem byrjaði eftir ég var búin að gefa út í eitt eða tvö ár, þá ákveði hafa svona smá hátí og viðburði, hverski sem kemur nýr árgangur á dagatölum og tækifæriskortum og samúðarkortum og jólakortum. Það er útgáfan mín, já. Með ljósmyndum sem ég tek og textum sem ég sem við myndirnar. Þannig að við höfum alveg haft þessa útgáfugleði áður og þá hef ég beðið sem boðið henni með. Já, með hjartalagi. Já, hún alltaf með alveg heilt fyrir tæki, sko. Og það er alls konar hönnun undir, við erum að tala um textíl og Ég hef með mögulegt. Allt mögulegt, kerti, kort, myndir, plaggöt, bækur Já. Og gullkornaspil sem nú aðalega það sem ég að gera núna er að skrifa ljóð og texta og gefa út. Og það það sem ég hef mest gaman af. En þið verðið alls ekki tvær þarna þessa helgi í Sigluvík? Nei, það alveg svolítið skemmtilegt. Þið aðeins að vika þetta út? Já, það kom svona eins og það stundum þarf bara einhverjum pínvilla hugmynd einhver starf og þá veist, gerist eitthvað rosalegt og það gerist núna. Það gerist þannig að Hulda segir ég að segja henni við erum hittast í haust og aðeins að plana og hérna ég að segja henni að nú séu bæði börnin, eldri börnin mín flutt suður þannig að nú bara engin neðri hæðinni og eitthvað svona og þá segir Hulda svo tillitsöm við fjölskylduna mína viltu ekki bara hafa þetta þá myndir ekki vilja hafa þetta neðri hæðinni bara núna, við erum ekki alltaf að opna alveg heimilið. Og þetta vatt svona upp á sig, bara neðrið henn og ég byrja að hugsa og hugsa, jú, þetta var náttúrulega bara sá alveg fyrir mig, það var rosalega flott að hafa þann og þann og það enda með höfumt og báðum hæðum. Já. Og það fór á stað svona skrýða, við buðum með okkur alls konar svona einyrkjum já. Sem að, þú veist, það er bara skapa. Þannig, þó við séum á svona, já, sem er að skapa, þó við séum á svona stóru svæði, eins og hér á Akureyri og Eyjafjarðarsvæðinu, vantar svolítið vettvang til að koma sínum vörum á framfæri. Já. Og þetta eru svona litli sprotar hér og það og þetta voru bara vinur okkar og kunningjar sem að ég ræddi við. Já. Þannig að þessa helgi verða 13 sýningar aðilar og hérna bara út allt hús. 13, vau. Já, þetta er stórt hús, þetta er óþægilega stórt hús. Þannig að það eru mikið að nota það. Já, alveg frábært í þetta húsið. Já, og svo verða í tengslum við það. Af því að þetta er einmitt í notalegu nóvember, þetta á að vera svona upplifun líka. Já. Þannig að við erum með alls konar svona uppákomu. Það verða spákonur þannig að störfum í einu herbyggi. Spá í framtíðin. Það verður boðið upp á hérna hitapoka og herðanutt í stofunni og það eru léttar veitingar, ljúfur tónar, Skafti Hallgríms alltaf líta við og árita bókina sína nýju. Já. Og Hilda Örvars ætlar að koma og taka lagið. Hún var með hérna seljum diskinn hennar, hátíð, jóladiskinn hennar, dásamlega. Þannig að það er svona Þetta er svona bínu fórskot á aðventuna kannski. Kannski svolítið svoleiðis, einmitt. Snarkandi eldur úti, svona ilmandi þegar maður kemur. Og svo er náttúrulega húsið hennar Kikku alveg æðislega fallegt. Hún búin að nostra við hvert krók og kema. Og það bara upplifun að koma þarna í húsið. Og hvað getur þú tekið á móti mörgum? Hefur einhverja hugmynd? Hvað tekur bílastæði, mörgum bíla? Já, það er risastór bílastæði.
og það var síðasta fermingarveisla voru 150 manns og sama tími í húsinu. Já, já, já. Og þetta náttúrulega opið alla helgina sko, já, þetta frá klukkan 1 til 22 og laugardag 17. Já, 10 um kvöldin. Já, já, já. Það svona breytir stemmingin aðeins á kvöldin, meiri kertaljós og sumir sitja líka bara aðeins lengur í stofunni, betri stofunni og spjalla og Og það eru bara allir velkomnir og engin aðgangseyrir. Engin aðgangseyrir, nei. Bara léttar veitingar. Allir að koma og njóta og kíkja á úrvalið hjá listamennunum. Opið aðeins styttra á sunnudaginn til 5. Já. En það líka bara útsýnið og þetta bara að vera komin út úr bænum, út í sveit, í nýtt útsýni og í kyrðina. Það einhvern veginn gerir það verkum að fólk, það bara stoppar. Já. Og það og við erum kannski svolítið minna farin að fara í heimsóknir, við erum meira á netinu og hittast á kaffihúsum. Það ekki einhvern veginn mikið verið að bjóða heim nema svona formlegir bara saumaklúburinn, vinnhópurinn. Þannig að sumir eru einmitt svolítið klumsa þegar heyra býta, er þetta heima hjá þér? Er þetta ekki skemmunni? Þetta bara heimboð. Þetta bara heimboð, já, þú veist. Og skemmtilegt bara, heimboð með allskins. Og ótrúlega skemmtilegar konur sem verða með okkur. Það vantar ekkert upp á það. Þannig þetta verður svona Þetta verður huggulegt og skemmtilegt. Vá, ég fann að laka til. Þetta í Sigluvík og það bara hérna hinum megin við pollinn. Bara útsýni yfir Eyjafjörðin og Akureyri, yndislegt að horfa hana yfir. Og þið takið bara á móti fólki á meðan húsrúm leyfir. Engin þarf og það að er ekkert að snúa við þó að verðist margir bílar. Nei. Þú veist, það er ekki, já, og það er ekkert að marka. Þetta bara lúkka svona og við erum sjálfar á mörgum bílum sem erum aðna. Þetta á Facebook eða ekki, maður getur aðeins lesið sér meira til það. Jú, útgáfugleði Blund og Blóma, það viðburður á Facebook og síðan ætlum við að auglýsa í dagskráni og öllum báðudagskránum og svona. Bara þú veist, vonandi enginn missi af sem hefur áhuga á svona. Þannig að bara taka dagana frá. Já, 17. og 18. nóvember á Sigluvík. Bara takk hérlega fyrir að koma og segja frá þessu og gangi ykkur vel að undirbúa þetta húlum hæ. Takk fyrir og velkomin. Takk.